Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman hari ini? Saya doakan semoga kalian selalu dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, selamat datang kembali di channel kami, channel tips kesehatan, di mana kami akan selalu memberikan tips-tips kesehatan yang akan berguna untuk kalian dan untuk orang-orang di sekitar kalian. Oke teman-teman, sebelum lanjut nonton videonya, saya ingatkan kembali agar kalian itu nggak lupa ya untuk mendukung terus channel kami dengan cara klik like, subscribe, dan klik tanda loncengnya agar kalian pun gak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tips kesehatan bagaimana caranya memanfaatkan bawang merah ini untuk dijadikan obat herbal untuk si bayi. Oke teman-teman, kali ini saya akan membahas obat herbal untuk bayi itu untuk mengatasi flu dan batuk ya. Oke, biasanya bayi itu sangat rentan dengan obat-obatan ya, apalagi yang berhubungan dengan kimia. Saya sarankan agar para orang tua itu hindari hal-hal tersebut. Nah, gimana cara menghindarinya? Kalian bisa gunakan dengan cara yang tradisional atau dengan ramuan-ramuan herbal. Nah, kali ini cara mengobatinya itu bukan cara dikonsumsi ya, tapi dengan cara dibalurkan pada tubuh. Oke, caranya sangat mudah teman-teman. Cukup kalian ambil beberapa biji bawang merah ya. Bisa kalian gunakan 2-3. Kemudian kalian kupas dan bersihkan. Setelah itu kalian tumbuk sampai bawang merah ini halus. Nah, setelah kalian tumbuk, kalian bisa langsung balurkan di bagian seperti punggung, kaki, dan tangan si bayi. Nah, itu caranya bagaimana mengobati flu dan batuk dengan menggunakan bawang merah ini. Nah, selain itu kalian juga bisa tambahkan ya sedikit seperti minyak telon. Nah, kenapa? Karena minyak telon bisa memberikan efek harum dan hangat pada si bayi, dan juga si bayi itu juga bisa merasakan lebih rileks karena ramuan tersebut tercampur oleh minyak telon. Nah, itu teman-teman, bagaimana caranya mengobati flu dan batuk si bayi dengan menggunakan bawang merah ini. Oke teman-teman, itulah tips hari ini. Semoga kalian suka dan semoga apa yang kita kasih ini bermanfaat untuk kalian dan untuk orang-orang di sekitar kalian. Oke teman-teman, buat kalian yang suka dan merasa video ini bermanfaat, silakan kalian share ke teman kalian, saudara, ataupun orang-orang di sekitar kalian. Beritahu mereka untuk mengatasi flu dan batuk pada bayi, gak harus pergi ke dokter ataupun menggunakan obat-obatan yang kimia. Oke. Baik teman-teman, cukup sekian dari kami. Kami harap dukung terus channel kami dengan cara klik like, subscribe, dan klik tanda loncengnya. Kemudian kalian share pengalaman kalian lewat kolom komentar. Apapun yang ingin kalian tanyakan, kalian tanyakanlah lewat dan apapun yang ingin kalian tanyakan, silakan kalian tanyakan lewat kolom komentar. Kami akan berikan jawaban dan solusi yang terbaik untuk kalian semua. Oke teman-teman, cukup sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.